Helo. Heddiw yma, da ni am gweithio ar y coesa. Da ni am gynesu fyny ddechrau hefo'n gilydd. Felly, os na fedrwch chi wneud y gwaith yn gyflawn hefo'r coesa, gnewch cyn gymaint a fedrwch chi. Dewch chi na cnesu, sgwydda yn symud, cefn yn troi, penelyn yn plygu ac yn sythu. O'n i eisiau symud yn y gadar fel hyn, fel o'n i'n symud ymreichia. Gnewch fel fi. Symud o un boch i'r llall. Ac yna ymestyn i fyny cyn gymaint a fedrwch chi. Cylch droi o gwmpas y garddwn a'r ffordd arall. Ac pwyswch yn ôl, gnewch yn siŵr bod gennych chi ddigon o glistogau i cynnal chi. Ac yna plygu a sythu'r coesa. Ac yna dwi am cylch droi o gwmpas y ffer, felly mi fedrai gafal tu ôl i'r goes, os fydd angen. Ac yna ffordd arall. Ac wrth gwrs mi fedrwch chi wneud chydig bach fwy ar y deg na beth dwi'n wneud. Ac weithiau mae'n job. Dwi eisiau dysgu cyn gymaint i chi, a cyn lleiad amser sydd gynnon ni ynda. Weithiau ydych chi'n byw mewn tŷ sydd heb brisia, ac yn y marn i dyma'r ffordd gorau i wneud i'r cyhyra gwanhau, ond wrth gwrs dwi yn dall hefyd os ydy'n haws i chi symud o gwmpas bod na ddim grisia ar gael. Ond wrth gwrs, da ni'n colli cryfder ar y coesa pan mae hwnna'n digwydd, so felly pryd bynnag fedrwn ni, da ni eisiau trio cadw'r cyhyra'n gry. Felly mae'r ffon o mlaen ni, i bobl sydd ddim yn medru sefyll ac i fyny ac i lawr, dwi eisiau chi gwneud yr ymarfer lle dyn ni'n sythu'r ben glin a gweithio'r coesa, ac i bobl sydd yn medru ddod hefo fi sefyll i fyny ac i lawr, dyma ni. Coesa chydig bach ar wahân, dwi'n gwthio i lawr efo'n sodla i fyny, dwi'n gwneud yn siŵr bod fi ddim yn sythu'r pen gliniau ac yna gorffwyso i lawr. Ac wrth gwrs, os fedrwch chi wneud yr ymarfer yma heb ddefnyddio ffon, waw, briliant, dal i fynd, dal ati ynde. Dwi eisiau chi wneud yn siŵr bod chi'n sythu, cofiwch. Da ni'n isio pwsio'r ben glin reit yn ôl. Ac os da chi'n ffeindio'n anodd i wneud fwy na un neu dau, cymerwch saib ac yna dod yn ôl hefo fi. Felly, mi fedra i wneud yr ymarfer yma hefo ffon, neu mi fedra i wneud o jyst yn gafar ar gadar. A dwi eisiau chi ddangos i chi sut i ddatblygu ar hwn. Os da chi'n gwarchod yn y tŷ, mae'n siŵr bod gennych chi'n ar hyn. Mae gynnon ni un. A dwi am sefyll i fyny. Dwi'n defnyddio'r gadar, wrth gwrs, i wneud yn siŵr bod fi'n diogelwch drwy'r amser. Gynno fi un droed, a mae'r stepan, diom yn rhy uchel, ond eto wrth i fi wthio lawr, mae cyhyr am hen ôl yn gweithio, a dwi'n sefyll i fyny, a pan dwi'n dod yn ôl i lawr, dwi ddim yn syrthio. Felly, dwi'n mynd i fod yn risgau wan a dangos yn hoes. Pan dwi'n gwthio i lawr, dwi'n gwneud yn siŵr bod fi ddim yn snapio'r ben glin yn ôl. A pan dwi'n dod yn ôl i lawr at y llawr, dwi'n plygu'r ben glin, dwi'n ymestyn yn ôl efo'r droed, mwyn sicrhau bod y goes yn gweithio'n gywir. Iawn? Felly, mi fedra i wneud hyn, chydig o weithiau, deud bod fi'n dysgu yn y gym, mi fyswn i'n gofyn iddyn nhw'n wneud o leia 15, ond wrth gwrs, mae fyny chi faint fedrwch chi wneud, ac yna dwi'n newid i'r goes arall. Felly mae o'n bwysig i ni wybod pa ymarferion i wneud, a pa ymarferion sydd yn addas i ni fel unigolion. Felly cofiwch, mae yna bob amser rhywbeth fedrwch chi wneud. Felly, dwi am ddod yn ôl i lawr ar yn eistedd. Ac yna dwi am ddefnyddio clustog. Mae'n siŵr bod gennych chi glistog yn o handi, ac yna dwi am gweithio tu fewn i'r coesa, wrth gwasgu, ac yna ymlacio. Gwasgu, ac ymlacio. A dwi'n teimlo'r cyhyra yn tynhau, ac wrth gwrs, tra bod chi'n neud yr ymarfer yma, mi fedrwch chi gwasgu bochach pen ôl hefyd. Gwasgu, ac yna ymlacio. Un arall, gwasgu, ac ymlacio. A cofiwch i wneud yr ymarferion yma sydd yn addas i chi, a cofiwch
i fod yn ddiogel, a gobeithio ydych chi wedi fwynhau.